Kaˇlaˇ hkawˇ k'awꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve chi a, contract te ve k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Contract te ve k'oˆ ve shaˍ choˆ choˆ leh a, nyi g'aˇ shaˍ hpawˇ cawˇ leh te ve, shaˍ hpawˇ maˇ cawˇ k'o hpaˆ baˬ ve, chi hk'e ve shaˍ choˆ maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, oˇ hkeh shehˆ caˆ yuˬ leh vawˬ daꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh hk'a shuˍ shuˍ maˇ cheˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha g'a ga vawꞈ laˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ caˆ hkeh teˇ caˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, teˇ caˆ lehˬ awˬ hpawˇ teˇ pawˆ teˇ caˆ lehˬ awˬ miˇ ma, shehˆ caˆ vawˬ daꞈ taˍ ve yeˬ ve, shehˆ chi suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ haꞈ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a le. Teˇ hkawꞈ maˇ heˆ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ nawꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ gaˬ leh k'o, 85 hk'awꞈ htaˇ maꞈ bawˆ caˍ jaˇ ve, Moˉseˍ k'o 80 hk'awꞈ htaˇ kaˇ lonˉ ma te ve naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi 63 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ leh dawˇ iˍ gaˇ e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. A shaꞈ gaˬ la peuˬ htawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ leh awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 7, 17 htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw lo k'oˆ taˍ ve, Saˍmo-eˍlaˆ te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ Miˇsaˍhpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui shiˍ duˇ tiˍ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chehˇ kuiˬ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ meh piˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ haˉ pui hkuiˉ dawˬ ti ve, haˉ pui hkuiˉ dawˬ ti ve awˬ meh piˇ ve Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Stone of Help, gaˬ la ve haˉ pui daw tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ ma ve hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh k'o, ယခုတိုင်အောင် မစတော်မူပြီ။ ယခုတိုင်အောင် မစတော်မူပြီ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'aw leh, Thus far the Lord has helped us. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hpfuhˇ hpfuhˆ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. ယခုတိုင်အောင် မစတော်မူပြီ maˇ hkawˇ le. Laˇ huˍ hkawˇ teˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o hk'aw leh yaꞈ nyi, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hpfuhˇ hpfuhˆ gaˬ la peuˬ tehꞈ, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi lehˬ, Shaˍlonˉ bawˇ niˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hpfuhˇ hpfuhˆ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇbaˍneˍzaˍ haˉ pui hkuiˉ duˬ htaꞈ duˇ tiˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haˉ pui maˇ duˇ tiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hk'a shiˍ hk'a meuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aw leh, Eˇbaˍneˍzaˍ hk'a shuˍ haˉ pui duˇ tiˍ ve kanˉ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hpfuhˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ haˉ pui hkuiˉ duˬ, haˉ pui hkuiˉ dawˬ duˇ tiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ, paw nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ hk'e piˇ gaˇ ve yoˬ. Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ haˉ pui hkuiˉ dawˬ chi teˇ maˬ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ, awˬ lawn peu G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ hk'aw kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 90, 12 awˬ hk'aw lo, အကျွန်ုပ်တို့သည် ပညတ်တရားကို နှလုံးသွင်းမည်အကြောင်း ကိုးနှစ်ရဲ့ကာလကို ရေတွက်စေခြင်းငှာ သွန်သင်တော်မူပါ။ Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 63 hk'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'a leh, 23000 nyi hk'e lehˬ cawˬ laˇ-oˬ law le, a shu te ve le. 23000 nyi. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, 23000 nyi 63 hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ liꞈ mehˆ nyiˇ maˬ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, chronos k'oˆ ve le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ nyi haˉ 24 nyi teˇ naˍ riˍ le, 24 naˍ riˍ teˇ nyi shawˍ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ yanˇ chronos. Yaꞈ nyi awˬ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shawˍ laˬ ve 63 hk'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve, g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve teˇ mehˆ chi awˬ htaꞈ ma le k'o hk'aw leh, kairos, kairos, kairos k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ le k'o, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aw nyi k'o, 63 hk'awꞈ, 63 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaˇ kaꞈ deˬ awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ peuˬ ve, ga la tcuhˉ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ htaˇ, kairos, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ paw nyi te leh bon chiˇ mvuh ve leh awˬ nyi chaw teˇ hpaˍ peu daꞈ ve le. Mawˇ la-oˬ law k'oˆ leh g'aw nyi ve awˬ yanˇ maˇ heˆ, g'aw nyi ve awˬ le. Paw nyi te ve awˬ mawˇ la-oˬ law k'oˆ leh g'aw nyi ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. 63 hk'awꞈ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve le. 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ leh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Chiˇ mvuh liꞈ 45 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, tawˇ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ laiˉ ceuˬ te laˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te laˇ taˍ peuˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve hk'e k'o, ngaˬ ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve te laˇ taˍ ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve, 65 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi pa taw leh awˬ yanˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw leh pyaˇ kaꞈ te awˬ yanˇ hk'e ceh maˇ heˆ. 65 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve hk'aw lo te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve Kairos k'oˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 63 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˍ peuˬ le k'awꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh ve, g'a bawˇ daꞈ ve maꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpeˆ dawˇ ve htaꞈ tanˬ leh, Covid awˬ yanˇ htaˇ hk'a caweh g'a hpeˆ dawˇ taˍ ve shaˍ lonˉ le dawˇ nawˇ le. Covid awˬ yanˇ htaˇ hk'a caweh g'a hpeˆ dawˇ taˍ ve, ngaˬ awˬ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Covid htaˇ saˍ laꞈ Johnny kaꞈ le a shaꞈ leh k'ai taˍ ve, dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpeˆ dawˇ kuiˬ, bawˇ daꞈ kuiˬ, g'a tawˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, bon lawˬ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ nyi pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ la taˍ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ keunˍ kaꞈ naꞈ laˇ ve te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 63 hk'awꞈ k'oˆ ve chi le, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ 3 ka naˉ 23 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. 63 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ shawˉ le le mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e tawˆ la taˍ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, a shaꞈ gaˬ la peuˬ ve pa taw, 63 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la peuˬ le k'awꞈ nyi htaˇ, Yawˇbaˆ liꞈ 12, 12 hk'aw k'oˆ taˍ ve le, အသက်အရွယ်ကြီးသောသူတို့သည် ဉာဏ်ပညာနှင့် ပြည့်စုံကြ၏။ Chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. 63 hk'awꞈ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ la awˬ lawn le k'o, awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, dawˇ shiˍ puiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ g'a ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ kaˬ le le teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˬ a, a shaꞈ 63 hk'awꞈ gaˬ law k'oˆ ve chi a shaꞈ le, maw la ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'aw chehˇ ve a shaꞈ zuhˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ law le. 63 hk'awꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ le. Biˇ lawꞈ ve cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a sheh k'ai kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ 63 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve yoˬ. 63 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve a shaꞈ, cuˇ yiˍ doˆ taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a geh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ hk'aw leh, Chiˇ mvuh liꞈ 92, 10 hk'aw k'oˆ taˍ ve, အသက်ကြီးသောကာလတွင်ပင် အသီးကိုသီး၍ ကြွယ်ဝစိမ်းလန်းကြလိမ့်မည်။ Mawˇ jaˇ peuˬ ve htawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ sheˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, 63 hk'awꞈ gaˬ la pa taw leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh liꞈ k'oˆ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ jaˇ peuˬ htawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ sheˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ mawˇ htehˇ kanˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve law le. Kaˍlehˆ k'o 85 hk'awꞈ htaˇ maꞈ bawˆ caˍ jaˇ ve, Moˉseˍ k'o 80 hk'awꞈ htaˇ kanˉ lonˉ ma te ve naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi 63 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ leh dawˇ e gaˇ e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. A shaꞈ gaˬ la peuˬ htawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ leh awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. 63 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ shiˍ hk'a dehꞈ nawꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve tuˬ G'uiˬsha gu laˇ taˍ ve yoˬ. Hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve, shiˍ taˉ ve, g'a hkanˍ caˇ taˉ ve, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw aˉ miˬ aˉ hk'aw k'awꞈ hk'a leh shaˍ mawˇ la k'o shaˍ haꞈ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a le. Teˇ hkawꞈ maˇ heˆ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ nawꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, bon hkawˇ awˬ hk'aw nyi htaˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo shaˍ mawˇ la k'o shaˍ nawꞈ ve, co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi shaˍ mawˇ la k'o shaˍ nawꞈ la ve, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ nawˉ leh hpehꞈ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca maˇ g'a le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ le, tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shaꞈ shaˍ gaˬ la k'o shaˍ G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ 4:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. A shaꞈ 63 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ shinˉ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ k'oˆ ve chi 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ leh, ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh juˇ k'ai taˉ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˉ ve, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ taˉ tuˬ ve awˬ shinˉ yoˬ le. Awˬ nu ve awˬ shinˉ maˇ cawˬ. Bon kanˉ hk'a dehꞈ te taˉ ve, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˉ ve, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ bawˆ daꞈ taˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˉ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te chehˇ ve nawˬ htaꞈ cuˇ leh te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1:6 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Lawˇ peuˬ paw nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha taˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh teˇ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha caˉ leh te peuˬ piˇ-oˆ tehꞈ, paw nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ, Eˇbaˍneˍzaˍ yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ, 37 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la peuˬ. G'uiˬsha yehˬ k'a taˍ laˇ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ haˉ pui hkuiˉ dawˬ teˇ geh duˇ ti chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ laˇ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yehˬ htaꞈ maˇ te k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha taˍ laˇ taˍ ve yehˬ yaꞈ nyi 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, g'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ leh vawˬ daꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh hk'a sheh sheh maˇ cheˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha g'a ga vawꞈ laˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ caˆ hkeh teˇ caˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, teˇ caˆ lehˬ awˬ hpawˇ, teˇ caˆ lehˬ awˬ miˇ ma, shehˆ caˆ vawˬ daꞈ taˍ ve yeˬ ve 37 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh dawˇ nawˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e le le 37 hk'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˇ sheh k'ai laˇ k'o, dawˇ cheˆ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˍ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ bon pa taw 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ k'awꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve chi a, contract te ve k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Contract te ve k'oˆ shaˍ choˆ choˆ leh a, nyi g'a shaˍ hpawˇ cawˇ leh te ve, shaˍ hpawˇ maˇ cawˇ k'o hpaˆ baˬ ve, chi hk'e ve shaˍ choˆ maˇ heˆ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve chi awˬ hk'aw leh covenant k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 37 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ uiˍ la ve le. Haꞈ ve pehnˇ ve kaꞈ uiˍ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ yehˬ k'a hk'aw lo uiˍ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, suhˉ ve venˇ ve a shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve, daꞈ ve yoˬ, laˇ saˇ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve suhˉ ve venˇ ve hk'e le yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ, nyi sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ mawˇ la leh, a shaꞈ gaˬ la leh haꞈ ve yehˬ k'a chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, hk'a dehꞈ duˇ te ve suhˆ cehˬ lonˉ a shuˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ duˇ te ve suhˆ cehˬ lonˉ a shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aˬ ma meuˇ kaꞈ maˇ paiˍ g'a. 37 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yeˬ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htawˇ, bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ဖြောင့်မတ်သောသူသည် မိမိဖြောင့်မတ်ခြင်းလမ်းသို့ လိုက်၍ သူ၏ သားစဉ်မြေးဆက်တို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw, awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a co-e chi co-e သားစဉ်မြေးဆက် awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ aˬ htoꞈ ma le k'o, htaˇ k'oˆ a shuˍ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, Yawˇshuˆ hk'a shuˍ ngaˬ ve yehˬ k'a yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ mehˍ ngaˬ hui lehˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ duˬ co-e htaꞈ teh piˇ taˉ tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. 37 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o, naˍ baꞈ hk'e ceh maˇ heˆ ce. Ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˍ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve, yeˬ peuˬ ve, hkanˍ g'aˇ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ sheˆ chehˇ ve 37 hk'awꞈ ve gaˬ peuˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ bon biˇ sheˆ chehˇ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha tiꞈ k'a taˍ laˇ ve 37 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ, haˉ pui hkuiˉ dawˬ htaꞈ duˇ tuˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh yawˇ geh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ teˇ geh bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve 40 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ, Eˇbaˍneˍzaˍ haˉ pui hkuiˉ dawˬ htaꞈ duˇ tuˬ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ kuˬ laˇ k'o G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te maˇ g'a. Leuˆ yuˬ ve, ngaˬ leuˆ yuˬ leh te ve k'o hk'aˬ ma maˇ hkanˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍraˍmiˆ ka naˉ te ka naˉ ngaˬ k'oˆ taˍ ve, Nawˬ maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve 40 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ jaˇ k'oˆ leh ca shawˆ e leh te ve, ca shaˍ maꞈ leh te ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha kuˬ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a chehˇ ve chi, G'uiˬsha ve kuˬ laˇ ve hkawˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve chi teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te g'a tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ coˇ caˇ leh ngaˬ leuˆ yuˬ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ ve, k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ te kuiˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le? Ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Faithfulness. G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve leh uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ te taˉ leh yaꞈ nyi uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ taˍ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chi teˇ maˇ heˆ le. Kaˇ laˇ hkawˇ k'awꞈ hk'aw leh perseverance k'oˆ ve, hk'a dehꞈ hkanˍ g'aˇ leh te ve, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ jaw le. Hkanˍ g'aˇ ceh k'o g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hkanˍ g'aˇ ceh k'o g'aˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve chi hk'a shuˍ le, hkanˍ g'aˇ ceh k'o g'aˇ ve yoˬ. Maˇ hkanˍ g'aˇ k'o maˇ g'aˇ ve yoˬ. Kanˉ te heuꞈ jaˇ htawˇ kaꞈ caˉ leh hkanˍ leh cuˇ te chehˇ ve, nawˬ te ve kanˉ shiˍ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve le. Haꞈ luˬ maˇ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ leh g'a haꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ caꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve a yiˍ chiˇ yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai htaˇ kaꞈ, Neˍhaˍmiˆ hk'a shuˍ g'a gu kawˍ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te k'ai chehˇ htaˇ, tawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ taˍ ve kanˉ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ leh kanˉ chi htaꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh cuˇ caˇ leh te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon kanˉ lehˬ, taˍ tuˬ maˇ heˆ ceˇ, taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, marathon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Miˬ taˍ 100, 100 miˬ taˍ hk'e ceh ve ca g'uiˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Marathon g'uiˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hk'e te awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Hk'aˬ hk'e te leh tuˬ ve le k'oˆ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, bon kanˉ awˬ hk'aw chi maˍ dawˇ lawˇ tcuh gaˇ le. Hk'aˬ hk'e te taˍ ve a yeˇ maˇ uiˍ, hk'aˬ hk'e te leh ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a g'uiˇ piˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ ka naˉ ve 15, 16, 17 k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ tehꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ loˆ Rick Warren bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ laˇ ve hkawˇ kaꞈ yuˬ tawˆ piˇ htaˇ yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ teˇ maˬ cawˬ le. Faithfulness, ka tiꞈ yeˬ ve tiˉ maˇ hpehꞈ. Bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo fruitfulness, awˬ shiˍ kaꞈ g'a nawꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ awˬ teˇ mvuh jaˇ leh awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la le. Oˇ hk'e te mvuh oˇ hk'e maˇ hpehꞈ le. Shaˍ mvuh la k'o shaˍ te ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chi awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh leuˆ yuˬ taˍ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve tiˉ maˇ heˆ leh awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo co ha laiˉ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˉ peuˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ piˇ pa taw yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve bon htaꞈ g'a taˉ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la taˉ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve kanˉ teˇ hpaˍ co co taiˍ taiˍ hk'a gaˬ awˬ bon gaˬ ve yoˬ le. miˬguiˬ hk'oˆ ceh leh ve maˇ heˆ pa taw, caˇ leh, awˬ viˉ Saˍ laꞈ htawˇ cawˬ kaˬ lo chehˇ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ kaˆ te yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve, Maꞈhtehˍ 25, 21 ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ leh meuˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ shawˍ chi awˬ chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve maˇ heˆ. Not earthly recognition. Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo k'oˆ laˇ ve le, Well done, good and faithful servant. Daꞈ ve yoˬ, na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ, i ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chi hk'awꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ bon htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ k'a hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaw laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ, na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htawˇ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ bon kanˉ shiˉ k'aw hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh, ka tiꞈ yeˬ ve bon yaˇ shehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh bon kanˉ shiˉ k'aw g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ ve.